Сӑмах май, иртнӗ талӑкра республикӑра 87 чирлӗ ҫынна шута илнӗ, 11-ӗн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Экологи наци проекчӗн Таса ҫӗршыв регионти программипе килӗшӳллӗн Элӗк тӑрӑхӗнчи свалкӑна йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Мӗнпур ӗҫе тума федераци, республика тата район хыснисенчен 25 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Кил хуҫалӑхӗнче юрӑхсӑра тухнӑ япаласене, ытти ӑпӑр-тапӑра районта пурӑнакансем темиҫе ҫул хушши ҫак вырӑна купаланӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов каланӑ тӑрӑх, килсӗр ҫынсем ку лаптӑка часах куҫ хывнӑ, вут чӗртнӗ, тимӗр-тӑмӑр шыранӑ май ҫӳп-ҫапа сапаланӑ. Хӑш-пӗр ҫынсем ҫунтарма та пуҫланнӑ, хӑш ҫулла тӗтӗм те ӗлӗккеннелле ҫилпе кӗретчӗ халӑха чӑрмав куратчӗ ӗнтӗ тепӗр ӗнтӗ. Халӗ ку вырӑн сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑннӑ. Лаптӑка инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртме уйӑрса парасшӑн. Хальхи вӑхӑтра кунта территори йӗркеллӗ, юнашар ҫӗрсем пур, фермерсем ӑна обрабатывать тӑваҫҫӗ тепӗр вӗсене предлагать тӑватпӑр или пӑхатпӑр, если камӑн предпринимательсен шухӑшӗсем пур, вӗсене уйӑрса паратпӑр та хута ҫак ҫӗре ямалла, ҫӗр ӗҫлемелле. Малтан тасамарлӑхран 8 гектар ҫӗре тасатма палӑртнӑ, ӗҫленӗҫемӗн вуннӑшӗпех тирпейленӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн подрядчикӑн мӗнпур ӗҫе ҫак уйӑх пӗтиччен вӗҫлемелле пулнӑ. Лаптӑка самай маларах йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Мӗнпур хытӑ каяша пӗр вырӑна пуҫтарнӑ. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тикӗслесе вак чул, тӑпра сарнӑ, курӑк акса хӑварнӑ. Ҫутҫанталӑк министрӗ Александр Воробьев каланӑ тӑрӑх, уйӑрса панӑ 24 миллион тенкӗрен аукцион ирттерсе пиллӗкӗшне перекетлеме май килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова.